La prochaine fois que tu mordras la poussière, de Panayotis Pasco, lu par Gabriel Bismuth bien-aimé. Je crois qu'il va bientôt mourir. Il me l'a dit 12 fois. Tu sais, je vais bientôt mourir. Mais je le croyais pas. Parce qu'il aime créer du frisson. Il aime ajouter à son charisme avec des annonces dramatiques. Sauf que je l'ai vu s'essouffler de plus en plus vite. J'ai vu son regard se perdre souvent dans le vide. Pas en mode réflexion, en mode bilan. Je l'ai vu faire demi-tour affolé car il avait oublié de prendre les médicaments. Je l'ai vu nous presser pour qu'on signe une sorte de trust d'héritage pour la maison de campagne. Je l'ai vu parler de moins en moins au futur. Sauf qu'il ne sait pas parler au présent et ne pense officiellement jamais au passé. Je l'ai donc surtout vu arrêter de parler, arrêter de donner son avis. Cet avis qu'il opposait à tous, toujours, comme un combat qu'il aimait rejouer à chaque dîner de famille. Je crois qu'il se parle beaucoup à lui-même en ce moment, et je crois que ça lui fait du bien. Je l'ai vu prendre du temps à expérimenter en cuisine. Plus seulement faire de la bouffe pour faire de la bouffe. Prendre un vrai plaisir à mettre un bout de son âme dans un plat et prendre du plaisir à regarder sa famille se foutre ce bout d'âme dans le gosier. Je le vois laisser tomber sa carapace avec sa petite fille. Je le vois être fragile avec elle, aimer perdre son temps avec elle. Parfois, je le vois plus en vie que quand il n'avait pas des rendez-vous médicaux tous les mois. Comme si savoir qu'il allait crever lui avait retiré cette injonction à vivre intensément, à prouver qu'il vit intensément. Comme si ça l'avait décomplexé, qu'il faisait enfin des trucs pour lui. Non pas qu'il n'en ait jamais fait, au contraire, mais je sens qu'il ne vit plus pour nous montrer que lui, il sait vivre. Et maintenant que je sais qu'il dit vrai, qu'il va bientôt crever, j'arrive pas à être touché. J'arrive pas à faire les choses qu'il espère que je fasse quand il me répète 12 fois qu'il va crever. Quand il fait même un grand pas vers moi en me disant « Tu sais, si tu veux me dire des trucs, c'est pas demain. » Quel truc t'aimerais que je te dise? Quelle chose t'aimerais que je te fasse? J'ai toujours tout fait pour te prouver quelque chose, et maintenant que tu vas crever, je me rends compte que je ne sais même pas ce que je cherche quasi désespérément à te prouver. Que t'as raison de m'aimer? Que tu peux être fier? Ça, je le sais. Tu me le dis pas, mais je le sais. Pourquoi ça ne comble rien? Pourquoi je continue à vivre pour toi? Enfant, je t'en voulais de ne pas dire, de ne pas faire. Adulte, je comprends enfin que tu ne sais juste pas dire, tu sais juste pas faire. Je suis condamné par l'espoir, celui d'une résolution, pour nous deux, la promesse que l'hiver glacial qu'est notre relation laissera place à un printemps, pas même un été. Je demande juste un bourgeon, un peu de verdure, un petit quelque chose. Même si c'est mélodramatique comme la fin des films américains, une dernière visite à l'hôpital, une phrase sous forme de dernier souffle qui serait la clé pour que tu t'en ailles de moi. Mais tu t'accroches. Tu rendras pas ton dernier souffle comme les autres. Tu mourras en inspirant, une grande inspiration, attraper encore un peu plus du monde. Ça, je le sais déjà. Peut-être pardon. Je veux que tu me dises pardon. Je le sens. Je le sais que ça ferait du bien. Je sais aussi que ce ne serait pas nécessaire. Tu n'as jamais fait quelque chose en particulier qui demande le pardon. C'est ça qui est frustrant dans cette histoire sordide. Tu n'as jamais fait quelque chose qui nécessite un pardon. Mais j'en veux un quand même. C'est une question de principe. Tu nous as colonisés. Tu es en nous. Tu es en moi, tout le temps. Tu me ronges et ça me fait chier. Demande-moi pardon. J'en ai besoin. J'ai besoin de ton regard.